Алахъан вахтара лезгийрин суварар симин пагьливанар галачиз кьиле фидачир. Са береда гьар хуьруьхъ вичин симин пагьливанар авай. Чи гзаф адетар хьиз, и адетни арадай акъатзава. Кьегьалар тӀвар алай группади Лечетрин хуьре мярекат арадиз гъанва лагьай ван хьайила, хвешила чунни гьаниз фена. Иниз къунши Киригай ва Яргундайни инсанар атанвай. Им дуьшуьшдин кар тушир. Пагьливанар Кьасум ва адан рухваяр Виталикни Сеймур лечетвияр, зуьрнечи Шихнудир яргунви, пагьливан Абдуллагьни адан стха Алим киригвияр я. 12 йис я абуру санал кӀвалахиз. Виталика симинал акъвазна лезгинкадал кьуьлдайла, вирибурун пагь атӀузвай. Ахпа адан гъвечӀи стха Сеймура вичин гьунар къалурна. Адалай кьулухъ нубат Абдуллагьал атана. Косадин, Алиман айгьамри межлисдин кефетлувал артухарзавай. Гьам акробат тир ам, гьамни артист. Мярекатдин эхирдалди Косадин айгьамри кӀватӀ хьанвайбурун рикӀ аладарна. Коса анжах Яран суварин чарасуз лишандай гьисабзавай маса халкьарилай тафаватлу яз, лезгийри гьеле дегь чӀавара симин пагьливанрин къугъунра косадикай менфят къачудай. Авайвал лагьайтӀа, и коллектив Азербайжандилай Дагъустанда генани пара машгьур я. Дагъустандиз симин пагьливанри акъажунра Кьасума сад лагьай чка кьунай. Кьасума Къуба пата и сенятдиз лайихлудаказ къимет гудай ксар авач лугьуз шел хьанва чаз. Дуьз я, мярекатрин вахтунда жемятар пара кӀватӀ жеда, гурлу капар ягъида. Анжах идалди кьил хуьз жедач эхир. Симин пагьливанвални кеспи я. Гьавиляй гьавайда яргъалди кӀвалахиз жедач. Виридалайни марагълуди симинал гьер тукӀун тир. Къуьнел чӀехи гьер алай, гъиле хци чукӀул кьунай Кьасум симинал гъахьайла, жемятда гьарай акъатна. Гагь-гагь гьайванри юзаз, пагьливандиз симинал къекъведай манийвал гузвай. Ада симинал гьерт тукӀуна чилел эвичӀайла, хуьруьнвияр кьуьлериз майдандал эгечӀна. Са береда пагьливанриз хунчаяр гун адет тир. Гила и адетдихъ эвелан гурлувал кумачтӀани, хуьруьнвийри чпелай алакьдай савкьватар гана пагьливанриз. Чи чӀехи бубайрин сенят хуьзвай «Кьегьалар» коллективдиз къайгъударвал къалурун чи буржи я. Жуван вацӀ жува яцӀу авуна кӀанда.